I arui Gideon Shadang, Vice President Raizang Traders Association eina khararchan sādalei. Sir, nali question kayākha ngahānnao kai. Hili arui mi kayākha leidalei? Mi 600 shikha pamdalei aruirui. 600 shikha. Ongzia eina Tananwui mi yang, 600 shikha pamdalei. Ongzia eina? Ongzia village eina Tanan village da. Ongzia hina Kapone, laga Tanan hina Shanbingne. Hili thāda khangachon, athumli kathāda ngachonmidalei athum? Ngachonda khalei hi district shongwui einava kalala sorkar shongwui einava marārange. Kajipava aruirui biometrics khuimahundalei, kayākha leikhala da aruirui thāda mishan chi sāmahundalei kha civil society longnaobing kala kha ramnao hi ringanaili leida khalei khabingwui eina kachungkha khangachon rādalei kalala arui Ukhrulwui eina ngasotnaobingna, Tenoson Longna, kala nathumbingna thāda rāda khalei chi ringphālāke, athumwui kapi kapam, matailāk eina tripan, yang, tarpaulin, kalala pipe, kala sam, dal, blanket, hi kachungkha khuirāmida khaleine aruirui hi. Chieina mi 600 shikha hili leidalei, Khongjaiwui khushongli 600 shikha leidalei aruirui hi. Group hi hili mayar ngalā longla rāye, Raizang Traders pashila rā, ishi Raizang Traders pashina matailāk eina ishina aruirui hi initiative khuidalei, chieina hili leida khalei ithumwui Raizang Shanao Longwui eina kala Ramphoi, Krihang, Pungpa, Kamjongli leida khalei longnaobing kachungkha rāda khaleine aruiruiva haophok atam sāhaokada yang, karan kazat vārakhala matheimanei kha aruiruiva ngarin kashap thāda shanvai chonvai ranu, kashak zā ranu, thāda leida khaleine aruiruiva. Na, nathum hi arui hi rāshokra kaji hi aware sāsāla? Sāsai. Chieina nathum prepare sākhalei sā? Prepare va masāchao kajiva maningmanei. Kha thālala ithum hina arui hili ithum imaramwui matailāk eina kithei akha shora da ithum khangarān leisāhaokada light, tara ithumla sāsangser haida sāhaokada athum yamkashok tharanli ithumla hithāda camp semkhami hi athumwui vang convenient sālāk eina leihaira sāphunge. Aruirui hi. Laga nathumna khi apong eina kathāda athumli ngarānmidalei, thāda kashak kazā, khi mong eina ngarān? Kashak kazā ranu, gari ranu, thongthang ranu, khavāt katonga hi aruiruiva ishi Raizang Traders Association, ishina lansinwui pongli ranu, khavāt katonga chi ishina midalei, longnaobingna khuirākhami chili makhangachang. Kachikathā thāda ngasotnaobingna khuirākhamili makhangachang leisākha ishina ngachonmilaga government sorkarli ishina reimburse sāmilu kaji vang eina DC la ara Imphal taire, SDO la, chieina sorkarli matuikhavai, ngazekhavaiwui vang. Chieina ishili reimburse sāra jihaokada aruiruiva ishiwui khao eina khuishokla sāda khaleine, aruirui changva. Ishi mi kayākha leidalei hili thangkachida thāda athumli provide sākhami? Ai, hili Raizang Traders Association va everyday volunteer zanglaga mi phangāva masuitāla pamchingda khaleine. Arui ishiwui president la tarā sāre, ashi phangā shi tarā sāre. Kalala hi ishiwui hili leida khalei Kheronram kaji, thana hili leida khalei Kheronramwui settlement yang committee ngavai, chieina ashila hili permanent eina mi tharā shikava leichingda khaleine. Chieina ithumna ishi maleithula ashina machanmi, ashi maleithula ishina machanzangla sāda khaleine aruirui yang. Nathumna approximately kayākha spend sāhaira mahāngmipaira? Athum provide sāmi. As, approximately hiyākha kajiva matheithure kha aja hapta akha kateokha lāngaire. Hiwui lungli ithumna lakh phangā tharuk kathāva sāleire, ishi shongwui eina yang, Raizang Traders shongwui eina. Nathum thāda message khikha mingai leila, athum, arui athumli yanglaga athumwui khire, thāda kashok kazang chi yanglaga. Ithumwui khongnainaobingne athum hi, ithum kashap, ithumwui saikhalam, kala ithumwui mashit khamanao hi athumli chithei phalungki kajine, khikhala chila, okathuiwui lansinrinwui pongli reisangra jiakha athumli ithum masukhuilaga khanao eina tangda athumli ithum ngayurlaga ngasolaga ithumwui leisak hi, leisakwui pongli ranu, ithumwui reikasangwui pongli ranu, athumli ngayurlaga ngasolaga zatvā phalungki kaji otne, chieina ithum athumli mathālāk eina, athumwui makakashung makathei, mavākashung kayākha leilala, ithumna mathālāk eina athumli ngasokhuilaga, ithumwui kashap, ithumwui sākathei, ithumwui saikhalam, ithumwui khamathā chi, kachithei phai. Kalala athumwui mavareshibing mange hi kapova, matailāk eina, napkopa shivāra shong pamda khalei hi vareshi tarākha zange. Kha hikathā atamli ina thāda kasai kamachuklaga, ithumwui vareshi rinli zatda khaleiya evangelist bing, pastor bing, hibing hinala rālaga athumli hili kakazā kakhanangla leidalei, naorā pharā kasangla leidalei, kasār kafubingla leidalei, athumli seihā sāmilaga athumli Yang motivate sālaga, athumli seihā kasā kathā hila rātammisi chiya. Chang camp avali zanglaga, ithum nathum vang seihā sāmida lei, laga nathumwui khavāt ithumna ngachonmingailākda lei kajipa chi chitheilaga athumlila Vareshiwui ponglila hāngchitheisi chiya kayā phārakhala kaji ina thāda machuka.